Asosiasaun Akademia Estudante Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, la konkorda ho Parlamentu Nasionál atu sosa karreta Pajero Sport ba deputada na'in-30. Deklarasaun husi Asosiasaun Akademia Estudante Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, fó sai liuhusi komunikadu imprensa iha Dili, tersa-feira, loron 11 fulan Outubru tinan ne'e. Tuir portavós Adozindo Salsinha Trindade, polítika sosa karreta la justu no la iha morál, tanba la haree ba povu nia situasaun ekonomia ne'ebé fraku tebes. Aleinde problema seluk ne'ebé governu no parlamentu tau matan mak infraestrutura, ospitál ne'ebé ho kondisaun aat, sentru saúde no klínika dook husi komunidade nia hela fatin. Hakarak hato'o ami-nia preokupasaun ba públiku ligadu ba polítika Parlamentu Nasionál, oras ne'e daudaun planeia ona atu sosa karreta Pajero Sport ba deputadu na'in-30. Polítika ida-ne'e ami konsidera la justu no imorál. Tanba haree ba situasaun ekonomia mundiál, ne'ebé ekonomia rai-laran oras ne'e la estavel, dezenvolvimentu iha rai-laran, hanesan setór saúde, oras ne'e daudaun problema iha infraestrutura. Ospitál kondisaun aat, sentru saúde no klínika dook husi komunidade sira-nia hela fatin. Reportajen Setelinda Bragança, Aguida de Jesus, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.